Umutambukanyi w'umukuru w'igihugu Angeline Ndayishimiye yarakiriye kuri uyu wa kabiri mu Kakaro 2025 ku cicaro gikuru c'ikigo Umugiraneza Fondation Bonne Action Umugiraneza cyo mu Kibimba. Umugwi w'ishirahamwe ry'abakenyezi b'abarundikazi barangurira imirimo yabo hanze y'igihugu International Burundian Women Organization IBO nkuko vyamenyeshejwe na Izere Mazambo arongoye iryo shirahamwe ngo ibiganiro vyabo byashimikiye ku kuntu iryo shirahamwe ryofashanya n'ikigo cy'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu mu guteza imbere ugwaruka bw'u Burundi ngo Burundi bwe. Anezerewe cyane kubona twaronse umubonano na mama Burundi, twaganiriye ibintu vyiza kandi binezereje bijanye n'ugwaruka, kuko umuhamagaro wacu twebwe no gukorana n'ugwaruka mu bintu vy'iterambere, kwiteza imbere bonyene, guteza imbere igihugu no kugira biteza imbere mu buzima bwabo bw'akazoza kabo. Twaganiriye ku bintu bijanye n'ivyo, turavugana na mama Burundi, vision dufise dusanga ihuye niyiwe ni y'Uburundi bafise yo guteza imbere ugwaruka. Twaganiriye aratubarira yuko ari umugambi mwiza, ivyo tuzi tuzobikorana nabo ivyo bazi bakabikorana natwe kugira twese duteze imbere igihugu cacu. Ivyo twashimikiye ko tuzokorana, twamubariye yuko dukoresha amaseminaire ahantu hatandukanye twigisha ku bijanye n'uburyo ugwaruka goraba ubwenge bwabo ntibwononwe n'ibintu bitandukanye nk'inzoga n'ibiyayuramutwe. Turaganira kandi ku bijanye n'indero n'umuco w'ikirundi, yuko mu maseminaire tuzoza turakora tuzobikora. Nawe yatwemereye yuko bakora amaseminaire, biramutse bikaba turi ngaha bashobora kuduha umubonano canke bakatwemerera tugakorana nabo tugatanga ivyigwa dufise kandi nabo bagatanga ivyo bafise. Nkaba naciye ngira ko namubwira nti niyaza mu bihugu natwe turimwo azoturondere tumwereka aho turi, aho ishirahamwe ryicaye n'ivyo rikora.